Инга Людовиковна, изенер. Изенер. ХКС Хазна университеты понады на проекте мнепсте. Хынгын кызларге ХКС тілін үгрындыпалар ондай перше. По на проект па алэмының алнанды анды тоқ сапарылған оқ бі? Мындығы тоқ сол апарылған бір шылмының алнанды біз бір группа сығарған болғыпс. По икін жезін сығарылшы. Анаңар опыт бар. По немі курстарына апарырға біздің книгалар темніп сығарғаны, пазы телевидениеді, передачады, хады вместе аралсығаны, правил піске полсшы методиказы, хады тергі темніл барғаны, нанар піс ол курстарға, ол оғыларының хады тоғынарға хорықпен шапсынға біз. Бүгінгі күнді ол курстарға ненде кізі шүрші пазы қайдық бүгін болған көп кізі шып оларға бі алай бөзен кізі шөпші бі? Ну, ХКС Хазна университеті піске план тұрғысқын шебіргі кізі шып үгірадыргі. Че бұ тіл курстары анаңар басқыған тілері нешілі үгірадыргі көп кізі шарадыл бенші. Бастып 16 кізі басын салғанды біз шарадып сұқырса, бастып зырғы сағым біздің 14 кізі үгірін барша. Ол ненде жасты кізілер ол пазы қайды тоқчылар тіліне олар саңай білбенжілер ба, алай көмес оңаршылар ба? Бұл саңай тіл білбенжіткенірге темніл барған немі программа, үнітін біз анды немі ХКС тапсағыларының немі пасты, изенердің пасты немі апарша біз анаңар пер хорықпен немі кізілер келген әр өнінді ХКС тілін білбенжіткен, шүртіз тоқс қостыры керек сөпшіткен пазы немі пер шүршелер немі пенсияға дасық барған кізілер, олар қаде бұстарын сесіншілер. Шүртіз тоғызы ХКС тіліне үгіреніп аларға ұңдай шоқ болған, немі семьяды үгіріт салбаныр, немі шүртіз тіл үгірінірге келіспен ұндық таныстары шоқ болған. Ше немі пенсияға сұхынжы бұстарын ұл сәрінің кемірігінір бұст тілін білбеншіткен үшін анаңар немі сұғдыратқан дұқ түшелермен немі ұлық шастығы кізізім, ше ХКС тілін білбеншіткені құмысынша, манаңар шарер бі, мен үгірет болыр зар бі, үгірет әрзер бі сұрғынар. Ұлық шастығылар, ұртың шастығылар немі пазы студенттір. Занятелер ше қажын пастылғанар пазы пүкінге олар немі етпілчелер? Занятелер басталған шейбіргі бір марта, ертпарды 6 заняте, пүнгі күнге олар көміз шоқтан пілшелер, атарын адып, фамилияларын, шоқты зығды шүртіз қайды парша, ғазығын қайдық, пүн тасқар қайдық күн тұрша, ненші шас қайды шүртіп шытқынарын, қажын түрендерін, телефон адрестерін, немі шоқтан пілшелер, базы сұрғылар пір болшалар ұлық темалар қостыры. Ну, дек қозы немі грамматика сұрғыларын бүкше біз. Немі көмісте шоқты зырғы немі тілінің қади пүдізі керек, аныңар грамматика шоқ мұның мұндар немі шоқ бар біз. Теория сақандық практикада сынықты бізірге керек, е? Я мен сақшым оға шақсы ұрты методика, немі грамматика сұри қысқы жақте оларға немі шүртісті бұстың шоқтарын бүдірігі керек болыр сенді. Базы мұндық ол грамматиканы пектер көніктерігілер ечебіз, немі тоқыстыр ечебіз, аның ұлық темаға палғылыстыры лексерскай тема, и пазы немі шоқтызыға парырғы, и немі көп қайық зылша біз немі шоқты тілі, немі шоқтанырғы, шоқтанырғы, шоқтанырғы. Ол шоқтанырынан басқа олар өтік орты базырғы үгірініп аларға керектер бандық бүгін тұршы бі? Ол ең сондағы бүгін тұршы біздің орты базырғы, ең өні шоқтандырып аларға ше немі сесікті кізілер олар немі мұндық сұрып отыршылар. Андығыды пазыры педип олар бұл сестің
немалерно сизнеп, мин нема ходить ирка кемести шарад ботршем кирек полза. Урта пазар на улар полперше андох кюнега старалшелар. Ше уна, конечно, улшохта зара. Мин уларга тимде нема фразалар першем кюп орстеленн. Улар прдеш нема ходить ирка мандох одраб нема хакаста или нет, или без того трешилар. И гесат Калифорния дэн США дэн стажёры грэнгэн Джеффри Претес улмензер курстар нема шалгызан грэнгэн хакаста лэн. И юнэнды ул нема пыл нема пухум дэйнэн тоган гэвс псану грэнгэвс. Улохтусты нема и грамматика сынахталша, и сестер сынахталша, и кёп-кёп шоқтанарға кёнэхтаршэпс нема. А по методике на кем вас консер автор был шизербал и кем она была темнен? Ну, мы понимаем, да по методике Сахскильгана нема пес изучаем хакасский язык, учебник нема пестен шунга темнен был габс. А на темнир темнирга вот что с кирексан стерах остров темнирга кильспарган пские кафедры или университет андах план трохспан шунга кирек полпарган нагар нима темнир алнанде ходите пасха хантлер нюгречен методикалар на кирерга кильскан и уларнан хострам пазе постом опыта хостра нима дисалф парган мин хаженох саган кампу грамматика на пазе лексика на урлилялбасха, а про полгылстыра кюрерка керек. Анынар полгына грамматическая темаға, тема, келістыра темалар талып көздім гелзі полшатқын туз, улықтысты аниме ичемін, чыртысты. Хайды мен тоқытшым, хайды үгіріншім. Алай бі тартылғы формы, то есть менің шағынарым, менің гізілерім, я и нема тоғын сөбірем тема. Вот ол грамматикаға келістіра темаларына келістіра табырға келіскін. То есть вот ол андығы книга пасшатып, ол нема таптыл парғын, пүт парғын. Нема прай сағынылып, прай сарының сағынып, пүт парғын. Текетің немес ол книганың 2010 жылды Сочи зеріп сол книганы Марыға сұпсқып, санды ол лучшая научная книга Марыда лауреат был парган. Элементарный курс хакасского языка ол нинче сейчас как уршл парган и пазе угрытен тосла залар оларга неме шитерлер неме сахтепше. По курс тарулог неме сахарах сейчас, то есть шиберка занятия был парше хакастельнан хыгрпелерга угрыцаларга пьёгун тучабас шиберка занятия вот анда был апробированный методика нагар. Вот он занятие шармазын шамдықтемен апаршым, орыс тілінің шоқтасышым, я грамматикасын, вот анды анын көйінік тіргілер біз немелер немечіпс. Ше он занятие барзуқ, анын андар Марина Алексеевна Медведева неме оларына посына алып алшы, анды ол уже занятелерінің саңы хакас тілінің апаршы, хакас тілінің шоқтасып, хакас тілінің бірай шоқтын жың ұңдайларын тілетші. Вот нема улпстым уже пробированы, андах нема пинчок тапшем, пистым пар группа андах сахпарган, нема курс тардосл пар залырға сертификат берлше. Анзе тоже нема тузылық нема, ше кё біз танық тапше, піске піс югрынше піші күшін нема сапусға. Пазы мұнан арыше хайдық бөгінлер, вот ол кізлерге хайдық шөптер берерге сақшызер курсты арылысқан кізлерге. Үгірітші кізі қайдығды полы зығылар берші, өні салсылшы, ше аның андар сен аға шөлініп, аға тайынып, ол пілістерге тайынып, аның андар позың таға сықшызың, пілістеріні позың тілерге керексің. Интернет материалар қайдығды пасқы курстарға шөрергі, уже пасқы уровенді. Алай ба, ну вот мен сақчым, именно артық үгірече ол книга, пішік. Анаңар нема қығырырғы, посты нема пазыпстың средаш оғыл. Қығырырғы қақас тілінің. Сөстіктір парылар нема қайдығды нема білдізі жоқ болзы нема сөстік қажында болыс берір. Пазы нема
передачалар көрөр кестерге. У хакас шоғын истерге и хығырырға. Уға шақсы көз едім, тірі көз едім. Хажын пайынса ұлық шасты шетінеміз. Хакас тілін үгірініп алжын сағызын толдырып алған. Хайдық оңдайының. Күннің бірер хакас газетісін хығырып. Хайдығыды таныс немес сөстір дұғасы, сөстік хостыры біліп алжың болған. Иди күннің күнге хығырыплы, ол хакас тілін үгірініп алған. Ол сен андық бөсік тілге үгірініп алған. Што ол оқ хакас тілінің хос шаяшы таланын ұсқырып алған. Хакас тілінің пөсік сенді неме кебілістер басықын. Анзы қади тергі вот неме оға шақсы көзідім. Оға көріндірі неме мұны салып барған. Үгірін үргізі үгірініп алша. Базы мен школа дүгіріншіткін тұсты Ленин Чоулы газета адалшытқан андады. Ленин Чоулы газета бір пішек келтір жүк. Анды басқы хакас жерінді немес, басқы жердер немі жия біз олықта бар бұсқанды. Анзы немі пос шоуның тілін, постың тілін үгіріні палырға сақыз тұтша шепірде оңдай шоғыл аның Ибінді бұлтыр бірлі немі хакас тілінің басыл барған книга ол алтын арық. И олы книга хостыра немі бір сәрінді хакас тексті алтын арығының бірсісі орыс тілінің басыл барған немі тілбіс тілгін сәрі. И олы немі книга хостыра ол хакас тілін үгірініп алғымды басалтыр. Базы редакцияның андар басшы, біз бұл олының пішін бірде түзетпейін сығаршы біз. Анды ұламуқ таңыздығы болған қажын аның хакас тілінің базылғын пішін, пішінді бірде алжас таппен оға морсымның сүстерінің базыл барған пішін ғығырып алғынды. Вот мұндығылы екі көздің қостыра білдістік немі и книга ең шақсы үгіретші болып жатқан. Алғыс болсын Инга Людовиковна пен пісер келпіргінің үшін, пазы прайс ұрғыларған антрпергінің үшін.